Etia aji laga khobor tu janai di ase. Poila ase, moi apni ke ja moi nale koi dishe ki first tu hoile Australia aru France tai jun tu hoile submarine laga deal hoina ase. Yani pani te pra bera laga dangor dangor war kura time te use kura laga etu tu hoile Australia khan pra tu hoile France logote pra kinibo koina takhan kotha kuri rakhi piche te, piche te tu hoile US aru UK logote pra lubo koina France logote pra nalubole hoi jaise. Etu hua piche te France khan bishi bia paise aru bishi jhamela bi olaise. Eneka thakia time te European laga Union khan pra bi Australia aru European Union takhan trade laga business kura laga ekta country pra ekta country ena laga kotha kuri thakia tu hoile olop rukai dishe eneka ase, postpone kuri dishe eneka koi ase. European Commission President Ursula von der Leyen pra tu hoile koi ase ki France logote takhan etu support dikhai kena etu olop karne postpone kuri dibo eneka ase, aru tai pra hudi ase European Union khan pra tu hoile eneka hua babajuti bi age jabole mon ase na nai eneka koi ase. Etu pra tu hoile ekta country aru etia tu hoile European Union khan logote bi aru Australia takhan majote bi eneka khushi na babaji kura la tu olaise. US laga Chairman of the Joint Chiefs of Staff General Mark Milley pra tu hoile koi ase ki US khan pra tu hoile 20 year war etu Afghanistan te kura la tu tahan tu hoile fail hoise, failure hoise eneka koi ase. Tai pra koi ase etu tu hoile ekdam sapha pra janibole pari ase, dikhibole pari ase ki moikhan pra kineka bhabi kena etu Afghanistan te moikhan laga army khan luina jaise, etu nishina khotom hua nai eneka House Armed Services Committee khan logote tai pra koise eneka ase, aru etu completely failure ase eneka koi ase. The World Bank Board of Executive Directors khan pra tu hoile Meghalaya laga health services, hospitals khan nishina etu khan aru alak alak emergency karne majbut banai dibole karne $40 million project la tu hoile approve kuri dishe koa tu apni ke etu bi janai di ase. Indian Army laga Chief General Manoj Mukund Naravane pra koi ase ki aha 2 hapta majote 13th round tu hoile sena khan logote takhan kotha kuribole bhabana ase eneka koi ase. Poila pra etu kotha kurina ahi ase, hoile bi etia kuntu kuntu jaga te thik pra kam tu hoile chulibole napari na ase. Etu laga opor te takhan discuss kuribole mon jai ase eneka ase. Ja 6 mahina tu hoile quite normal bhal pra hi ahi ase eneka ase. Hoile bi etia etu army khan tu hoile bishi kunba kunba jaga te takhan pra ani ase eneka ase. Etu China khan pra tu hoile. Etu karne etu laga opor te jaldi hi kotha kuribole ase eneka koi ase. Moikhan sob manu jane ase, hodai sal 2nd of October tu hoile Gandhi Jayanti koina mani thake. Mahatma Gandhi janam hua laga, tai laga birthday laga etu mana kuri thake. Aji tu hoile 152nd birth anniversary ase tai laga. To etu laga din te etu India laga, aru India laga nahoi, hoile bi dunia te sobse dangor ase na ase India laga flag tu hoile 225 feet lamba aru 150 feet dangor phale ena koina Indian national flag tu hoile etu Leh te, Ladakh te ase etu, tate tu hoile tahan pra lagaishe na ase. Aru etu tu dunia laga sobse dangor flag ekta aru sobse bhari hua laga 1000 kg laga ase eneka koi ase. Aru Mahatma Gandhi janam hua laga din India khan pra aru dunia alag pra bi etu mana kuri thaka din te UN Secretary General Antonio Guterres pra koi ase ki dunia sob manu logote aji etu laga din te Mahatma Gandhi laga message, peace, dunia te tai shanti hi thakibole mon jaise, aru tai tu hoile bunduk nadhuri na India laga independent bi tai pra jitishe. Etu laga opor te loi kena tai pra koi ase ki aji corona kuntu sob manu laga dushman ase, etu ke fight kuribi, na ki ekta country aru country fight na kuribi, eneka message tu hoile dunia manu khan ke di ase. Jammu and Kashmir te bishi barish gira karne flood hoise eneka ase, aru flood hua karne duijon maiki tu hoile pani pra loi kena jaise eneka ase, aru ekjon tu hoile ghor giri na tate pra murishe eneka khobor pai ase. Etu tu hoile bishi unusual laga incident ekta ase, hoile bi eneka te pra moikhan bi bishi dangor lesson learn kuribole ase, etu karne share kuri ase. Bishi bar moikhan dikhi thake, nahoile moikhan bi huni thake, poisa di na moikhan hire kurishe koile manu ke, nahoile poisa di na moikhan la kam te dhalishe koile, sob manu tu nahoi hoile bi kunba khan tu hoile bishi proud kure, bishi phutani kure, bishi tahan ke hisab nathake laga eneka dikhai. Eneka ekta wedding te bi log paishe eneka ase, shadi hua time te videographer khan nishina, photographer khan nishina eneka photo khichi dibole ane. To eneka ania tu hoile tai bishi bhuk lagia karne etu 6 ghanta nishina bhuk lagishe eneka ase, tai tu bishi bhuk lagia karne iman tak request kuri thakishe eneka ase ki moi ye bhat khabole time dibi koina. Hoile bi khabole time dia nai eneka ase. Etu groom pra tu hoile shadi hobole thakia mota pra tu. To utu photo khicha manu ke tu koishe koa ase, apni bhat khabo koile tu hoile bhat khai na poisa naloi kena jai jabi, nahoile bhat khabole najai kena etu photo khichi thakibi moi logote koina koa pra tai pra kiman khichishe etu bi pura delete bi kuri di kena jaishe eneka khobor huni ase. Etu karne koa nishina moikhan ketia bi manu ke poisa dina anile bi ki hoile bi respect dibo lage. Kiman dangor apni, kiman thun manu hoile bi koa tu moikhan sob manu yate para bishi dangor lesson learn kuri ase. Moikhan Nagaland te corona la bemar tu hoile improve hoina ahi ase, yani khotom hoina ahi ase. Etu karne etu sal tu hoile Hornbill Festival tu hoile manibole karne tayar tu hoile shuru hoi ase, eneka khobor pai ase. Khobor hisab te koa ase ki 2019 te Hornbill Festival te para rupees 75 crore tu hoile alag alag etu entrepreneurs khan aro alag alag business kura manu khan para jama kuribole parishe, collect kuribole parishe, eneka ase, kamaishe koa ase Assam bacha para. Tu hoile etu para state laga economy bi boost kuri de, etu karne etu bishi zarurat ase, eneka koi ase. Etu laga opor te moi apni ke lagatar update tu hoile di ase, kile mane etu tu hoile moi apni sob manu ke janai dibole mon jai ase, specially kun khan business kuribole mon jai ase, na hoile dukhiya manu khan idea bhal thakile bi, na hoile business kuribole mon jaile bi poisa nai, aro bank te jaile bi loan nai de, kile mane bank para apni ke ki laga bharosa para loan dibo, apni para dirabole naparishe bole. Manu salary kha khan, etu poisa khan, tankha khan tu definitely takhan tu service loan pabo, personal loan ki bi pabo. Kile mane takhan bank tu mon dangor ase ki tai laga tankha te para kati lobo kena. Hoile bi ena poisa income source nathakia manu khan tu bank tu hoile bhoi khai. Etu para ajikali moikhan Nagaland te tu hoile nadiye. To etu kuribole paria laga khuli dibole karne SARFAESI Act 2002 laga opor te etu lagu kuri dibole kotha kura de. The Nagaland Bar Association khan para bi tahan la doubts ekta tu hoile tahan para hudishe, yani etu tu hoile Article 371A moikhan Nagaland la special good status di ase, Nagaland Land and Revenue Regulations Amendment Act 1978, etu khan para moikhan logote etu protection di ase ki moikhan Naga manu khan laga mati tu hoile manu ke bikabole naparibo, na hoile manu la naam alag state laga naam te eneka transfer kuribole naparibo. To etu khan tu hoile harm kuri ase eneka koishe. Hoile bi etu laga opor te finance department khan para koi ase ki etu laga act tu hoile implement nakure karne moikhan Nagaland laga overall etu economic growth tu hoile bishi kamti ase eneka ase, aro manu khan poisa receive kura laga source tu hoile bishi kamti ase eneka koi ase. Khobor hisab te koa ase ki credit deposit ratio moikhan Nagaland la tu hoile 2021 la hisab te 48.44% ase eneka ase. To national average tu hoile 60% ase eneka ase. Ene moikhan Naga manu khan tu hoile alag state khan para bishi kamti poisa source tu hoile pai ase. Loan loa laga alag alag jaga te para etu khan koi ase. Tahan para koa ase ki etu bank khan para bi koi ase, etu laga act tu hoile implement kuribi ena koa ase, so that tahan para bi etu public khan ke secured laga loan tu hoile dibole paribo. Tahan bi mon dangor kurina loan tu dibole paribo. Aro moikhan Naga manu khan bi business idea thaki kena, poisa nathaki kena kuribole napare khan nimite bishi ekta faida pabole ase. To etu tu hoile definitely implement kuribole nishina etia koa hisab tu khobor ahi ase. To etu implement kuribole bishi bhal ase. Hoile bi yate government khan para bi koi ase ki moikhan la kuntu moikhan Nagaland laga Article 371A thaki ase, aro moikhan Nagaland laga land revenue laga regulations thaki ase, etu khan ke bi harm nakuribole karne tahan para koi ase. Judi koa nishina loan dirabole napare hoishe koile, tahan para kuntu jaman, apni para kuntu jaman bank te dishe, utu tu bank khan para bikai lobo, na hoile tahan naam tu hoile transfer kuri lobo. To enika te bi indigenous logote hi, khali moikhan Naga manu khan laga naam te transfer kuribole, na hoile moikhan Naga manu khan logote hi bikai dibole, enika la tu hoile kuribole la kotha koa ase. Aro moi apni ke poila bi koi dia nishina, moikhan Nagaland laga business community khan para bi etu hi koishe ki moikhan laga law kuntu Naga manu khan logote special act di ase, etu bi biya nakuribi. Hoile bi mati tu hoile kotha kotha kunba manu dirabole napare na bank para bikabole ase hoile bi, bank khan para tu hoile khali Naga manu logote bikabole dibi. Enika kuribi, enika tahan para bi government logote bi suggested kurishe. To enika hisab te jabole nishina to khobor pai ase. Ketia lagu hoi jabo, moi apni ke update di dibo, so that apni kunba manu interest thake khan loan loi kena business kuribole paribo kotha apni ke bi janai di ase. Etu laga opor te bi moi apni ke ja monai te koi dishe ki Meluri laga sub division Phek district under te Kanchang village koina ekta jaga te etu buffaloes khan tu hoile pusi koi wala moi jana tu Nagamese para utu tu hoile bishi anjan bemar para muri ase koina. To utu laga opor te experts khan bataishe, doctor khan para loina jana investigation kurishe, etu hua piche te janibole parishe ki etu laga bemar tu hoile hemorrhagic septicemia ase na koise. Yani bemar laga naam tu bishi lamba ase hoile bi Assam bhasha para bujibi, etu kira ekta ase, etu para murishe na koise. To etu piche te etia tu hoile etu bi Meluri sub division laga under te ase, Phek district under te, Riguri village koina. Tate bi aro etu Kanchang laga bemar tu same tu hoile tate jai na etia tu hoile bishi muri ase ena koi ase. To etu laga opor te TREDA staff members khan tu hoile investigation kuribole nimite pathai dishe eneka koi ase. Jaldi hi tahan para news hunia piche te khobor hisab te koa ase ki etu Kanjang village etu khan te bi free range laga yane jungle te chari kena berabole de etu para exactly kiman murishe janibole napari kena ase ena koi ase. Hoile bi tahan para jana tak tu Kanjang te tu hoile 70 nishina eneka muri kena ase ena koi ase, aro Riguri village te tu hoile 25 nishina muri kena ase ena koi ase. Yani etu para bishi thakibole pari ase, hoile bi tahan etia hi investigation loi ase, aro free range te thaka karne kiman muri ase kina ase etia hi tahan janibole pare la opor te apni ke etu bi janai di ase. Aji laga khobor tu imante thaishe, apni video tu khushi paishe aro important lagi ase hoile apna families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi laga khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase hoile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kurina ase hoile karne apni ke next episode te log kuribo. Till then, stay strong, stay safe, pray for the world, Kuknaland, Nagaland.